Assalamualaikum di awa kato, Mak, salam ka ganti siriah jo pinang, ibaraikkan rokok nan saguluang. Pangarang bungo baso basi, Mak, pambukak lah rundiang ka nan banyak, rila jo maaf pamanuahi. Mangkuak iyo, cawan pun iyo, Mak, labu dibalah rang paladang, Mak, dibalah di mano dilatakkan, Mak, di papan nangko lah juo. Datuak iyo, Mak, sutan pun iyo. Ragulah sayo ko dek mamandang, sambah ka mano ka ambo tibokan, Mak, sambah taimpun ka nan basamo. Sairianglah balam jo barabah, Mak, barabah lalu balam mandi, bungo cimpago urang patahkan. Sairiang salam dengan sambah, Mak, sambah lalu salam kumbali, Mak, sambah taujuik ka nan basamo. Lah masak padi katitiran, Nak, makanan anak balam jambi. Sambah nan indak angkek tangan, Mak, anyo suaro nan babunyi. Kalilawa di Pulau Rimbang, Mak, anak ruso mati tadabiah. Kok gawa, Mak, tolonglah timbang, kok doso ampun nan labiah. Mako, satantang buah tangan kami kini ko, dunsanak, ambo, Chandra Rajo Intan dan Zulfari Caniago. Nyampang kok kurang lamak manih, ibaraikkan urang manggulai ko, Mak. Racik bawangnyo nan tak aluih, Mak, rono pucek dek kurang kunik. Kok tahamba talambiak matah, Mak, maafkan kami tantang itu. Maklum sajolah, dunsanak. Dek lado dipacik di rang darek, garam dipacik rang pasisia, karambia nan jauah di Piaman. Bawang maha ari pamaneh ko, dunsanak, kami nan indak ado dayo. Baiklah, dunsanak pandanga kasadolahnyo. Kami dari grup Saluang Rabab Pitunang, ambo Chandra Rajo Intan kamanakan dari Sawirustan Mudo, dan nan ka basaluang adalah Zulfahri Caniago nan ka mahibur dunsanak pado malam kini. Sangajo kami hadirkan lagu klasik, supayo nan rantau, nan jauah di rantau, lai takana juo nak pulang ka kampuang. Kan baitu, Zul? Itu pulo, ka maimbau kapado dunsanak kami nan di Jakarta, Uni Noni, dan kapado nan di Pakanbaru, Uni Putri Minang, dan juo Herman Koto, kapado Asanawi Langko Group, kapado Mesra Canik, kapado dunsanak ambo Ayu Rangkoto nan lagi di Jakarta, dan juo Fatimah Azahra. Pokoknyo langkok lah, indak disabuik bana namo ciek-ciek, indak diimbaukan gala surang-surang. Alah di lingkuang sambah tu kasadolahnyo. Baiklah, ambo sabagai padendang dan juo sabagai tukang saluang, dan juo bisa kini ko sabagai tukang oyak namonyo, akan mancubo malagukan lagu Sawah Rawang. Lagu ko pernah dipopulerkan oleh mamak ambo Sawir Sutan Mudo. Kini ambo cubo baliak memviralkannyo. Mudah-mudahan kapado dunsanak kito nan lah mambantu like, komen, dan subscribe, rasakinyo ditambah oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kok saketek dibagi bacacah, dunsanak, kok banyak ka kito bari baumpuak namonyo. Jan kito lamo-lamo di aia ko, dunsanak, kok duduak surang kito basampik-sampik. Duduak basamo kito ka balapang-lapang, basamo mangkonyo manjadi. Duduak siang babih minyak, duduak malam babih wat namonyo. Ndak kito ansua danga di mamak jo bicaro. Tapi tontonlah video kami ko sampai abih, supayo viral baliak lagu-lagu Minang ko. Ndak samo kito dangakan, dunsanak. ciek. Nan tak guno dikana lai. Didagang barang Batang kapeh di tapi kapeh. Di dalam jorong koto tinggi, dalam nagari di koto. Oi, bagageh bana den ka kapeh. Nan di janjang taserak tangih. Iman dek kanduang kon laki aduh. Sambilan ambo badunsanak. Tan Bagindo nan paliang gadang, nan sirip nan lah tiado.